Tus qaib thiab ua khaub poob tuav thiab noj tsi thiab. Peb noj tsi thiab peb noj nqaij ci thiab na. Thiab peb noj qwj thiab os. Hmo no ces peb ua no noj na. Khaub poob tuav khaub poob thiab. No peb noj mov, noj mov xyoo tshiab na, cov me phooj ywg los saib los koom peb noj mov na. Peb noj ko taw qaib tuav, noj qwj. Me tub, txhob ua koj tub. Noj nqaij ci, noj cws thiab na, noj mov na. Noj mov ntxim qab tiag tiag na, los peb noj peb noj. Noj kom qab qab na. Rau siab noj na, me ntxhais noj. Los peb noj mov na, cov phooj ywg, nej nyob deb deb tuaj tsis tau nrog peb noj mov, tuaj nrog peb noj mov na. Peb noj mov, noj mov xyoo tshiab os. Saib peb tuaj koom peb na, peb kuj noj ntxim qab kawg thiab os. Noj tiag na, noj kom tsau plab na. Noj kom tsau haus kom qaug hmo no na, ib hmos na. Noj tiag na, ntxim qab heev na. Saib peb noj, noj qab tshaj plaws na. Peb noj nkas tus na, tsam no ces peb noj mov tag os. Peb noj cov no ua dessert na. Noj cov no lawv mov. Yog Hmoob ces noj lawv mov xwb yom. Peb noj khaub noom na, khaub noom.